Leikin í staðan 2-1. Þið eru alveg, já þið eru bara komin í bullandi sjans þá. Já. Það voru ekki kannski margir sem að þau trúa því. Jú, við allir okkur og þessi stúka öll trúa þessu. Við ætlum að ná í annan heimaleik og koma aftur hérna í oddaleik. Þannig að við erum ekki búnir, við erum langt að vera búnir. Hvernig fannst þér þetta að vera að spila? Það hefur náttúrulega ekki komið þér óvart að þetta fari í framlengingu. Nei, ég raunin ekki. Þetta eru náttúrulega frábær handboltalið og þeim með Janus og veist, við með alltaf sem glæði hérna, Steffen og allir sem eru hérna, Sindri og veist, ja, er bara úlýsilegt að þetta er jafn. Eitthvað öðruvísi að spila þetta? Já, nú verður þið í framlengingu en allan tíma náttúrulega eru þið með það í haustum að ef þið tapir þá er ekki annan séns eftir? Nei, það er bara náðs í annan leik, það er bara máli og við erum, þú veist, þetta kemur smá svona hýður ykkur í mann og það er lítið eftir og við getum verið að detta út, en ef við bara berjumst með hérna, alla þessar frábæra ryttara með okkur, þá er ekki margir sem stofa okkur. Kári og hérna, Maggi ekki Já. Með, það virðist, það virðist skiptir að máli en því líka endur koma samt. Þetta er bara leiðsettir alltaf að svara þessu og hérna það, og við gerum það, þú veist, við bara erum þjættari og ætlum að fara það leiði þessu. Það er bara titill í boði sem við ætlum að koma og taka og hvort sem það verður hér í Varmá eða í þarna, það heitir þetta útdómanhöldin eða hvernig við deytir. Það fyrir sama, við erum bara að taka þetta, þetta er okkar byggar. Takk fyrir það. Takk fyrir þessu.